Comme il vit la nuit et puis qu'il a une peau toute plissée, un peu on dirait qu'ils sont vieux, alors il a très vite été associé aux sorcières. Puis en plus, il a du venin avec lui. Donc ça, c'est tous les ingrédients pour en faire l'animal de la sorcière. Ils ont des sites vraiment importants, l'endroit où ils pondent, où ils naissent, où ils vont venir pondre, les endroits où ils vont chasser, où ils vont s'enfouir l'hiver. Et c'est toujours le problème quand il y a des routes qui traversent le lieu de ponte ou le lieu d'hivernage où ils passent l'hiver, il y a des hécatombes. Donc là, moi j'aime bien penser qu'ils viennent sur ce petit ruisseau pour rejoindre cet étang. Là, ils sont à l'abri. Les femelles, elles sont très discrètes, puis elles ont tendance, surtout quand elles pondent, à passer entre les roseaux. Donc ce que nous, on va voir surtout, c'est des mâles qui n'ont pas de femelles. Tu mettrais ton poing dans l'eau, ils montent dessus. Hein. C'est tout ce qui ressemble un peu à une femelle de crapaud. Là, il y en a un deuxième. Tu vois la tête qui dépasse de la souche, là. Ah oui, oui, je vois. Extraordinaire. Je t'ai dit, tu vois le premier, après 2, 3, 4. Et tu vois comme il est beau, comme... Alors là, c'est les images impossibles. Si je fais la netteté sur le crapaud, je ne vois pas les reflets. Si je commence à regarder les reflets sur l'eau, le crapaud disparaît. J'essaie de trouver les deux. C'est un peu ces images japonaises où on devine le poisson sous l'eau avec le nénuphar dessus. C'est des visions Moi, c'est des visions qui me font un peu rêver. C'est comme si c'est des couches d'éléments différentes. Il y a le ciel, il y a l'eau, il y a le crapaud, il y a l'air.